ပဋ္ဌာန်းဆိုတာကတော့ ကြောင်းကျိုးများစွာဆက်စပ်ကာ ဟောတာပဋ္ဌာန်းမည်ဆိုတဲ့အတန်း၊ အကြောင်းကျိုးများစွာဆက်စပ်ပြီး ဟောကြားထားတဲ့ ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်များကို နာယူမှတ်သားကြည်ညိုကြပါကုန်လော။ Samantā-ratanakehi devasaṅghe suddhasaggaṃ, anantanāyapaṭṭhānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Ratanake စတုတ္တသတ္တဌာနတွင်ကို ရွှေကျောင်းတော်၌ samantā အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်းလွင် တင်ဆန်းတဲ့ရွှေကျမ်းတော်များကို sabbaññutā ဗုဒ္ဓဓာတ်ဖြင့် ခုနှစ်ရက်ပြတ်လို့မပြတ် အစဉ်သုံးသပ်တော်မူပါပေထသော devasaṅghe မေတော်မင်းနာသာအမုန်းထား၍ ခစားရောက်လာ သောင်းတန်စကြဝဠာမှာ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကို anantanāyapaṭṭhānaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်းအဝင်အပါ မဟာပဂရဏတွင်ကို အနန္တနာယပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို suddhasaggaṃ နတ်တော်နှင့်ယဝသန္ဓာမ ပန္တုကပလ မြတ်ကြောင့်ပြနဲ့ ဝါရံသုံးလခသမယဝေ မြတ်ဟာထုတ်ဖော်ဟောကြားတော်မူပါပေထသော ဗုဒ္ဓံ သဗ္ဗညုတကုဏ်ကိုလုံးရှုံသည် လုံးစုံသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ထက် တုပ်ဖက်ပြန်ကင်း တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို mayaṃ တရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနတိသုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်အစီ အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော်အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ကြည်ခေါ်ဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏အရှင်ဘုရား။ Sapanaranditavaṇḍaṃ cakkavāḷaparamparāṃ, yāvajjatanattavasaṃ dhammaṃ vandāma ādaraṃ. စက္ကဝဠပရံပရံ လေးချမ်းတန်မင်းမော် ဥဒ္ဒယံ ခုညဆုံး ပန်းချမကြီး ဒိဋ္ဌသဟတိ မဟာသဟတိ လောကဓာတ်ကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာ ဆင်းဆင်းတတ်အောင် sapanaranditavaṇḍaṃ မျိုးချစ်နီဖြူ မုန်းပင်တစ်ချက် ပြိုပြိုပြက်ပြက် တလဲလဲထသော ရောင်ခြည်တော်တို့၏ ပျော်မြူတစ်ချက် အောင်သက်တဲ့နှင့် တွဲပွဲပါမှ တပွဲမှာ ကံစတခါစား ဆုံးကြမရှိ ပြည့်သွားခြင်းရှိ၍ Yāvajjatanattavasaṃ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောတဲ့အခါမှာ ယနေ့ကျအောင် မူလပဂတိ ထင်ရှားရှိပေထသော ဓမ္မံ မဟာပဋ္ဌာန်း လွန်ထူးဆန်းတဲ့ အင်္ဂါဘုရား မရှိမြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ဒေသနာတော်အားလုံးကို mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနတိ သုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်အစီ အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော်အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ကြည်ခေါ်ဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏အရှင်ဘုရား။ Sārīputtamahātheraṃ santharaññadhiṭṭhakaṃ, therasittesu vasiṭṭhaṃ saṅghaṃ vandāma ādaraṃ. စန္ဒနာရညဒိဋ္ဌကံ အနော်တတကျွမ်း စန္ဒကုတော်၌ အောင်မြင်တော်မူသမမမြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်းမြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ဆန်းဆန်းပြားပြား အကျဉ်းအဖြင့် သင်္ချာနာယူ တင်းနေသော မူထသော ထေရသေသည် နှင့်လွန်သော 500 ဖြစ်သောအခါ၌ မြတ်စွာဘုရား ကဿပ၏ သာဝကနှစ်ဦး ဟောမြင်ကြူတဲ့ ထူးဆန်း အဘိဓမ္မာဒေသနာတော်များကို ကြည်ညိုစွာဖြင့် နာရတဲ့ ကျော်အမျိုးမျိုး၏ ကောင်းကျိုးဆင့်ဆင့် မြင့်သရမြင့်၍ ရှင်မင်းသာသနာကြုံတဲ့အခါဝေ သာရိပုတ္တပညာသခင် ဧရရိယချင်း တပည့်သား 500 ဖြစ်ကြကုန်သော ရဟန်းတော်တို့ကို သုဝစိတ္တမကျင့်မကျင့် အလေးအလတ်ဖြင့် မပြတ်စက သင်ကြားဟောပြတော်မူသော သာရိပုတ္တမဟာထေရံ ဟောချေခြင်းမှ ယနေ့ကျအောင် ဗုဒ္ဓဘိဓမ္မာဒေသနာတော်ကို တန်ရန်လွယ်ကူ နေ့သက်ပြုတော်မူသော သာရိပုတ္တမိခောထေ မြတ်ထေကျော်နှင့်တကွဖြစ်သော သံဃံပရမသံဃာ မြတ်ရိယာနိ သမုဒ္ဒိသွင်ခေါ် သံဃာတော်များပေါင်း ရှင်ကောင်းတွေကို မယံတရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာတရံ ကာယဝစီမနတိ သုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်စည်း အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒမံ သာသနာတော် အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်တေတံဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissa rūpānādhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati. Cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissa rūpānādhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati. Vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissa rūpānādhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ karoṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānādhipatipaccayena paccayo. Anantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, Manodhātuyā naṃ saṃyodhakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃyodhakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā naṃ saṃyodhakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ saṃyodhakā ca dhammā manodhātuyā naṃ saṃyodhakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃyodhakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā naṃ saṃyodhakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ saṃyodhakā ca dhammā manodhātuyā naṃ saṃyodhakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃyodhakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā naṃ saṃyodhakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ saṃyodhakā ca dhammā manodhātuyā naṃ saṃyodhakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ saṃyodhakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā naṃ saṃyodhakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaṭṭhā arūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ keci kāle sahajātapaccayena paccayo. Keci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nisayapaccayena paccayo. Mahābhūta uppāda rūpaṃ nisayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ nisayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupasanāpi upanissayapaccayena paccayo. Puggaloti upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, gandhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, manodhātuyā taṃsampāturakkhaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca taṃsampāturakkhaṇassa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampāturakkhaṇassa dhammānaṃ keci kāle purejātapaccayena paccayo. Keci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasikadhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimapurimakusalādhammā pacchimānapacchimānakusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurimakusalādhammā pacchimānapacchimānakusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimapurimakariyābyāgatadhammā pacchimānapacchimānakariyābyāgatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti. Kusalākusalakammavipākānaṃ khandhānaṃ gatatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ gatattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapacayoti. Jhānaṅgānaṃ jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapacayoti. Maggāṅgānaṃ maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapacayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtaṃ uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ anissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniyyutā cittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapacayoti. Samanantaravigatā cittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Oggandhikāni nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā Tasmiṃ bhikkhave saddhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, gandhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, manodhātuyā. Tasmiṃ bhikkhave saddhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuṭṭhanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca. Tasmiṃ bhikkhave saddhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. Yampadaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino, sabbe sattā mārāsā saññuttā dhammaṃ sukhāvahaṃ. Pabbuṇhatu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokaṃ manubrūhayattha nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhanto saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena sammādeva pavattatu. Yathā rakkhesu purāṇaṃ surājāno tathevamaṃ, rājā rakkhantu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. စာတော်ကို နှလုံးပြောပြော သူတော်ကောင်းတို့၊ သုတ်မီးပဋ္ဌာန်းတရားကို စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင် ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၊ ယံ ကုသလံ အကျင့် ပဋ္ဌာန်း ပစ္စယ နိဒ္ဒေသ တည်းဟူသော ပုညကရိယာ ကုသိုလ်ထုကို ပဋ္ဌာန်း စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားလိုက်ရပါပြီ။ တသ ထိုသို့ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားလိုက်ရသော ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတို့၏ ပုညကရိယာ ကုသိုလ်ထု၏ အာနုဘာဝေန အစွမ်းသတ္တိဖြင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းကုန်သော ပာဏိနော ပဋ္ဌာန်းတရားကို စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားကြကုန်သော သင် တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့နှင့်တကွ သတ္တဝါ အနန္တဟူသမျှတို့သည် သဒ္ဓမ္မရာဇဿ သူတော်ကောင်းတရားဖြင့် လူသုံးပါးတို့၏ တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၏ သုခဝဟံ ချမ်းသာသုံးပါးကို ဆောင်တတ်သော ဓမ္မံ ပဋ္ဌာန်း ပစ္စယ နိဒ္ဒေသ တရားဒေသနာတော်ကို မြတ်သော နာယူမှတ်သားလိုက်ကြရကုန်ပြီ၍ ဝိသုတ္တရာ အထူးသဖြင့် စင်ကြယ်သော သုခယံ မညောမညစ် ချမ်းသာစွာသော ပฏิပါဒယ ပဋ္ဌာန်းတရားကို စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားရခြင်းတည်းဟူသော အကျိုးများဖြင့် အသောကံ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိသော အနုပါယသံ အပြစ် ဘယ်တော့မှ ကင်းလွတ်ရာအလင်းဖြစ်သော သုခံ ချမ်းသာသော ဥဒ္ဓမံ ကောင်းမြတ်သော နိဗ္ဗာနံ အိုခြင်းနာခြင်းသေခြင်းကင်းရာဖြစ်သော နိဗ္ဗာန်ကို ပပုဏ္ဏတု ကောင်းစွာမသွေ ရောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သဒ္ဓမ္မော ပရိယတ်တိ တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဝါ သူတော်ကောင်းတရားတော်သည် စိတံ ကြာမြင့်စွာ တိဋ္ဌတု အမြဲမသွေ တည်တံ့ပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေပိ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကြကုန်သော သတ္တသတ္တဝါတို့သည် ဓမ္မေ တရားတော်၌ သဂ္ဂါရဝ ရိုသေခြင်းရှိကြကုန်သည်လည်း ဝန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ကာလေန သင့်လျော်သောအချိန်အခါ၌ ဒေဝော မိုးသည် သမ္မာ ကောင်းစွာ ပဝတ္တန္တု ရွာသွန်းဖြိုပါစေသတည်း။ ပောရဏံ ခြေအထက်ကျော်အခါတော်က သုရာဇာနော မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် ပဇံ တိုင်းသူပြည်သား ပုလူအများကို ရက္ခိတု ယထာ စောင့်ရှောက်ကြကုန်သကဲ့သို့ Tatheva ထိုအတူ သာလျှင် rājan သမုဒ္ဒိန ဟု တိုင်းပြည်မင်းသည်လည်း imaṃ pajaṃ ပြည်သူပြည်သားအများ အားလုံးကို attano pajaṃ iva ယင်း၌ မွေးများသားခြင်း ကဲ့သို့ ယင်းဝင်း မွေးဖွားသားခြင်း ကဲ့သို့ dhamme မင်းကျင့်တရား 10 ပါးနှင့်အညီ rakkhantu မေတ္တာကရုဏာ ဖြန့်ချီကာဖြင့် dhārā no စိုဗြဟ္မစိုရ်မောကို ဖြိုးသွမ်းရွာက ရပ်သင့်တိုင်အောင် ကောင်းစွာမတ်သွေး စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကောင်းသတည်း။ သာ